I men patohwan luke kupwur koaros ong sapwellimatail program Protestant Hour. Mwohn ei pahn patohwan doudoulah, I men patohwan sakarkihda ei tungoal wahu mehlel ong Samatail Koht, erekiso Pohnpei, nahnken kan, likend, nahnalek kan, nahnkeniei kan, de nahnken kan, nahnkeniei kan, oh lapalap koaros, pelien ohpis, pelien tiahk, pelien mwomwohdiso. Rahnwet sapwellimatail oaralap pahn mahsanih, Esilen Pehs. I pahn patohwan wadek mahs ehu ire tikitik sang nan Pwuhk Sarawi, sang nan Kadehde Mering. Senesis irelaud 3, iretikitik 19 me mahsanih, Ke pahn doadoahk oh kakerehdi pwudohmw, pwe ken koadoahkehda wahn pwelin sampah, ke lao pwurehng wie pwella me ke wiawihda sang ie, pwe ke wiawihda sang pwehl, oh ke pahn pwurehng wie pwella. Lakapw mehlel wekpeseng en kuloak rahn nan sampah, a mwomwohdiso en sampah tohto pahn kataman Esilen Pehs. Esilen Pehs pahn langada rahn 40 en lokolok matala serdi en atail Kaun Sises Krais. Ih me ni mahsen en wai e mahsanih Ash Wednesday, a kitail Pohnpei kitail mahsanih Esilen Pehs. Dahkot Esilen Pehs? Esilen Pehs kin padahkihong kitail emenemen souleng de emenemen aramas me kitail wiawihda sang pwehl. Kitail pahn sukuhlki de mwahngihpene duwen kesempwal en Esilen Pehs. Keieu, e sansalehng kitail me paliwar de ieias wet e rasehng de imwila pahn wiahla pwehl, wiahla pehs, wasa me kitail wiawihda sang ie. Mahsen mehlel oh pwung ekei me kin koasoia mour me mengei en ohla. Kanaieng omw mour. Ni mahsen en wai re kin mahsanih, life is fragile, de handle with care. Atail mour de ieias en rahn koaros me kin apwal, ahpw kitail kin pohnese de pohnsehse kahpwal me kin lelohng emenemen kitail ansou koaros. Ahpw iet me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail sang nan Senesis irelaud 3, iretikitik 19 me kitail mahsanih ie, pwe ke pahn doadoahk oh kakerehdi pwudohmw, pwe ken koadoahkehda wahn pwelin sampah, ke lao pwurehng wie pwella. Me ih met me kin wiawihong emenemen kitail, pwe en kitail en wiawihkihda pwehl de sang pwehl, oh kitail pil pahn pwuralahng pwehl. Eri pwehl e wiahla, e wie duwehte wiahla pehs. E mahsanih, kumwail pahn pwurehng wie pwella. Kumwail sehse dahme pahn wiawihong kumwail ni rahn kohkohdo kan, pwe kumwail rasehng pwoaik en pahnlahng me kin pwarada ansou kis oh kin mwadang sohrala. Ih met me Semes irelaud 4, iretikitik 14 mahsanih. Keriau, pehs en aktikitik. Kitail sohte pahn, kitail pahn sukuhlsang pehs me rasehng pwoaik me kin mwadang sohrala, pwehki pohnmwahso, kalawasa, soangen kahpwal, soangen dihp kan. Ih soangen pehs me keieu kin kasalehiong kitail atail luwet. Pehs en aktikitik kin kaweidohng kitail doadoahk mwahu. Koht mahsanihong emenemen kitail, kaidehn atail doadoahk kehlail de mwahu, ahpw atail aktikitik, mpahi oh karakarahk. Aktikitik, mpahi oh karakarahk me kesempwal. I patopatohwan met me wehwehki kitail pahn kehlki Kauno, pwe Kauno kelehpw nan mour de ieias en emenemen kitail, me kak sewesei kitail oh komour kitailla. Kitail anahne mehlel en kehlki Kauno, duwehte Moses. Moses loulou de kapakap oh mahsanih, ma komw sohte pahn ieiang kiht, a komw dehr kadarkitala sang wasa kiset. Moses wia loulou de kapakap wet pohn nahna Sainai, mwohn arail pahn mwesel oh doudouluhla nan sapwen inou. Aramas rasehng kisin tumwuniong, rahn akan en eh mour rasehng mwete me kin mwadang sohrala. Nan atail momour de ieias, Kauno ketin kupwurki ansou koaros kitail en mour mwahu, oh kin ketikihsang kitail mour me sohte itar, oh ketikihong kitail mour me itar. Pehs en aktikitik, mpahi oh karakarahk me pahn kaweidohng kitail mour me itar. Kesiluh, pehs en pahtou de pwunod. Dahkot pahtou de dahkot pwunod? Pwunod de pahtou sohte kak kasaledekala kitail sang nan dihp me kitail kin lohdiong loale. Kadeik pil loalatail me mohngiong en emenemen kitail aramas me wehwehki me Kauno Koht ihte me kak kasaledekala kitail sang nan dihp. Met wehwehki me pehs en pahtou oh pwunod pahn kaweidohng kitail Kauno, pwe en ketin mahkikihong kitail dipatail akan. Ih me Pohl mahsanih nan kisinlikou en Korint, irelaud 2, Korint keriau, irelaud 2, iretikitik 9 lel 11. Kapahieu oh keimwsekla, pehs en pwunod oh pahtou kin kaweidalahng kitail koluhla mehlel. Koluhla duwehte de rasehng medeken nan mohngiong en aramas. Kaidehn pein atail mour mwahu me kin kaweidohng kitail koluhla. Ahpw Kauno Koht me mwahu me kin ketin kaweid emenemen kitail en koluhla. Pohl mahsanih nan Rom irelaud 2, iretikitik 4, Mweinele ke kin kasohwe sapwellime kalahngan lapalap, oh kadek, oh kanengamah. Ke sohte wehwehki sapwellime kupwur kadek, pwe ken koluhla oh weliakapwala. Mpeng wet, esilin pehs, wiawihong emenemen kitail souleng de emenemen kitail aramas. Kaidehk kitail en weksang Kauno, pwe atail pahtoukihla atail sapwung kan, ahpw emenemen sapwellime de mohngiong en emenemen kitail en aktikitikla, mpaila oh karakarahkala, wehkada atail sapwung kan. Ih met koluhla mehlel. Rahnwet, esilin pehs, tepdahn rahn 40 me Kauno pahn ketin lokolok, pwoula oh seridi. Rahnwet souleng koaros pahn tapihada kataman lokolok en Kauno rahn 40, de kitail kin mahsanih Lent. Nan sapwellimatail kaweid en rahnwet, iei esilin pehs, kitail en koluhla oh weliakapwala. Mie rehtail me karokaronge sawas de kaweid wet me anahne koluhla? Pohl mahsanih, ei, aramas koaros anahne koluhla. Pwe koaros aramas wiadahr dihp oh dohsang sapwellimen Kauno lingan me e ketikihong aramas koaros. Koluhla mehlel me kin kaweidohng kitail aramas doadoahk mwahu. Pohl mahsanihong mehn Damaskus, Serusalem, mehn Sudia pwon oh mehn liki kan, irail en koluhla oh weliakapwala, ren wekiong Koht oh wia soahng kan me pahn kasalehda me irail weliakapwala. Koluhla kin kaweid kitail en pwungla rehn Koht. Soangen pehs pahieu me kitail mahmahsanih nan sawas en menseng wet de rahn wet pahn kaweid kitail en koluhla oh weliakapwala. Ni emenemen ah pahn isikadahr sapwung kan me e wiadahr, sapwung pwukat wialahr pehs. Kauno ketikihong kitailehr ansou mwahu, esilin pehs, kitail en isikala de kesehla de kemehla sapwellimatail sapwung koaros oh koluhla. I pahn patohwan kapakap. Oh Maing, at Kaun, komw me ketin mwahngih mohngiong en emenemen kiht. Komw pein kaweid emenemen kiht pwe emenemen kiht en pein wehkohng komwi at sapwung kan, pwe sen kak ale mahk lapalap me komw ketin kasansalehda ni omw lokolok oh matala pohn lohpwu. Rahn 40 me komw ketin mweidohng sen kak kakatakataman, sukusukuhlki sapwellimomwi lokolok, matala, serdi, pwe sen wehwehkihla komour lapalap, komour unsek me komw ketikihong sampah. Ih met at tungoal sakarada ni mwaromwi, komwi at Kaun, kalahngan Sises Krais. Amen.